Республикӑра кашни ҫул 6 000 ытла ҫын офтальмологсем патне пулӑшу ыйтма пырать. Ҫулсерен лару-тӑру ҫивӗчленет ҫеҫ. Специалистсен сӑмахӗпе ҫынсем ытларах ҫулла аманаҫҫӗ. Ҫакӑ мӗнпе ҫыхӑннӑ, пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ кӑсӑкланчӗ. 67 ҫулта арҫын ваннӑйӗнче кафель плитине улӑштарнӑ. Асӑрханусӑр пулнипе чутах суккӑрланман. Сылтӑм куҫне чул ванчӑкӗ тӑрӑннӑ. Плитки вырнаҫмасть, кулкак пасма тӑнӑ. Давай так кирлӗ ӗнтӗ. Вот ҫырӑнман, все, кӑрчӑкар мне куҫа. Аракун килтӗм. Телее тухтӑрсем арҫын куҫне ҫӑлса хӑварнӑ. Ҫакӑн евӗр тӗслӗхсемпе республикӑн офтальмологи больницинчи специалистсем тӑтӑшах тӗл пулаҫҫӗ. Ҫынсем куҫӗсене ытларах ҫулла мантаҫҫӗ. Ҫакӑн сӑлтавӗ те паллӑ. Вӗсем пахчара ӗҫлеҫҫӗ, стройка, ремонт тӑваҫҫӗ. Хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнмаҫҫӗ, ҫавӑнпа пурне те асӑрхаттарасшӑн, питӗ тимлӗ ӗҫлӗр. 15 ҫулти Егор аслашшӗне мунча тӑррине витме пулӑшнӑ. Юсава пуҫланӑ-пуҫламан чарма лекнӗ. Пӑта татӑкӗ каччӑн куҫне шӑтарнӑ. Арҫын ачана тӳрех больницӑна ӑсатнӑ. Кӗҫех ҫамрӑкӑн иккӗмӗш хут операци сӗтелӗ ҫине выртма тивӗ, куҫ шӑршине улӑштармалла. Тепӗр уйӑхран ҫеҫ Егор йӗркеллӗ курма пуҫлӗ. Тухтӑрсем ҫакӑн евӗр сурансене строительсен тесе ят панӑ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра 3 000 ытла ҫын куҫне амантнӑ. Ҫӗнӗ технологисем килнипе пирӗн больницӑна пирӗн пациентсем хӑй вӑхӑтлӑ медицина пулӑшу илсе куракан пулаҫҫӗ. Малтан операцисем пирӗн питӗ нумай иртетчӗҫ вӑхӑчӗпе. Халӗ операци вӑхӑчӗ, ирттернӗ вӑхӑчӗ питӗ нумай кӗскелчӗ. 10-15 минут, 20 минутра питӗ йывӑр операцисем пулса иртеҫҫӗ. Инкек пуласса никам та кӗтмен, ҫапла пулин те ӗҫре питӗ асӑрхануллӑ пулмалла. Ятарлӑ куҫлӑх тӑхӑнни ытлашши мар, теҫҫӗ тухтӑрсем. Спорт лаптӑкӗсенче те лӑпкӑ мар. Ачасем хӑйсен тимсӗрлӗхне пула час-часах тӗрлӗ инкеке ҫакланаҫҫӗ. Мечӗкпе тата ытти спорт хатӗрӗпе куҫӗсене амантаҫҫӗ. Ун пек чухне вӑхӑта тӑсма кирлӗ мар, тӳрех поликлиникӑна ҫул тытмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Вероника Павлова, Семен Антонов.